Değerli izleyenler, Selami Şahin'in İstanbul Harbiye'de düzenlenen konserine gidiyoruz şimdi. Bakalım unutulmaz aşk şarkılarının bestecisinin sahne aldığı gecede neler yaşanmış. Su huzurlu, bıç bıç değil. Ne kadar güzel bacaklarınız var dedi ve akşam. Ünlü Yağmur'un yaşandığı Selami Şahin konserinde Selami Şahin'in eşi Didem Şahin'den çok özel itiraflar. Tabii ki bana yazılan özledim. O bir kavga anımızda yazılan bir şarkı. Selami Şahin 50. sanat yılı konserlerine İstanbul'da devam ediyor. Harbiye Açık Hava'daki konsere birçok ünlü isim de katıldı. Emre Altuğ ustayı yalnız bırakmadı. Kalp kalbe karşı derler. Onun gelişi bana o heyecanı veriyor. Benim için büyük bir mutluluk, büyük bir şereftir. Şeref verdim ben. Sağ olun, eksik yanımda. Olma, eksik olma. Arkadaşlar siz de geldiniz, bizi yalnız bırakmadınız, sağ olun. Çok şeyi herhalde söylemişsinizdir siz. Ben sizin konseriniz adına konuşmayayım. Yani bu gecenin aynı zamanda ne taşıdığını 50. yıl haricinde. Tabii. Çok önemli gelirimizin, bir dönemden geçiyoruz çünkü. Gelirimizin bir bölümünü şehit ailelere hem burada hem Bursa'da ki yapacağımız iki konserinde bir katkımız olsun diyoruz. Allah sizden razı olsun. Cümlemize. Selami Şahin'in eşi Didem Şahin ve kızı İrem de konsere geldi. Biz daha da heyecanlıyız. İnşallah çok güzel bir gece olacak. Didem Hanım bir itirafta bulundu. Özledim isimli şarkının kendisi için yazıldığını söyledi. Tabii ki bana yazılan özledim. Evet. Benim için çok özel bir şarkı. Beni duygulandıran ve ağlatan bir şarkı. O bir kavga anımızda yazılan bir şarkı benim için. Bu arada İrem annesiyle uyumlu giyinmeye özen göstermiş. Aynen, etnik giyindik biraz. özel giyindik yani bazen sonra. Valla yazlıktan geldik, biz Çeşme'deydik, yazlıktaydık, apar topar bunları bulabildik. Oyuncu Pelin Öztekin de İstanbul konseri için Cunda Adası'ndan gelmiş. Ay hep soruluyor, ben de çok sevdiğim için, annemle de ikimizin şarkısı olduğu için özledim. En sevdiğim şarkısı yani ikimizin olduğu için annemle. O şarkıyı çok seviyorum. Cunda'da ailecek tatilde olan Pelin Öztekin bıç bıç tatili sevmediğini söyledi. Babam da orada, annem de orada, hep beraber oradayız. Geleneksel bir tatil değil mi? Yani her sene ailecek yapıyoruz. Ben 4 yaşımdan beri Cunda'ya gidiyorum. Bizim yazlığımız orada, bütün çocukluk arkadaşlarım orada. Hep orada tatil yapıyorum. Bir de orası huzurlu, bıç bıç değil. Ben birazcık öyle yaşamayı daha çok seviyorum. Esmer teni, kırmızı kıyafetiyle Zeynep Mansur da şık bir şekilde geldi konsere. Selami Şahin'e özel hazırlanıp geldim bu gece. Beğendiyseniz ne güzel, çok mersi. Teşekkür ederim. Zeynep Mansur sahnede özellikle iki Selami Şahin şarkısını söylemekten büyük keyif aldığını açıkladı. En sevdiğiniz şarkısı hangisi? Seninle başım dertte, hemen aklıma o geldi. Özledim diye saymakla bitmez, o kadar çok var. Ama favori Seninle Başım Dertte. Onu severim. Seninle Başım Dertte'yi çok severim. Sahnede de çok söylerim o şarkısını. Bu arada Zeynep Mansur'un bacaklarındaki yaralar da dikkat çekti. Çekimden 3 hafta önce düştüm ve bayağı derin yaralar oldu. Ancak o kadar iyileşebildi. Müthişsin. Herhalde öyle. Çünkü o gün gündüz bir hanımefendiyle karşılaştım. Dedi ki size hep magazinde bayan bacak bayan bacak diyorlar. Ne kadar güzel bacaklarınız var dedi ve akşam iki diz paramparça. Yani biraz andım o hanımefendiyi akşam. Şair ve şarkı sözü yazarı Ahmet Selçuk İlkan da özenle seçtiği bir kıyafetle katıldı geceye. İyi giymek tavsiye bekliyordur arkadaşlar. Her konuda öyle. Ve sahne vakti. Selami Şahin bir valizle geldi. Valizde anılar, acılar, aşklar, şarkılar ve hatıralar var. Muhteşem bir orkestra, binlerce seyirciyle unutulmayacak bir konser işte böyle başladı. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçası söküp atamıyorum. Seninle Başım Dertte'den sonra tüyleri diken diken eden bir performansla Alışmak Sevmekten Zor isimli klasik şarkısını seslendirdi Selami Şahin. Alışmak sevmekten daha zor geliyor, alışmak bir yara bağrımda kalıyor. İki şarkıdan sonra Selami Şahin sevenlerini işte böyle selamladı. 50 yıldır Selami Şahin müzik dünyasında varsa hiçbir sanatçı bunu inkar etmesin. Sizin sevginiz de varım ben. Size ne kadar çok beste yapsam, ne kadar çok şarkı söylesem hakkınızı ödeyemem.
Allah sizleri başımdan eksik etmesin.